Neli pini nanglitum aphan nangchopha alamthe ke lahelo. Patumi dik, Stephen Phangcho pu neli birodhi lapen party alamthe ajahak alam kaningje do. Laso aputhaksi neli Karbi Anglong arat angkangpi do-an aphan isi lamklar mate kepachini kangtung. Laso pen ajoksi nanglitum aphan phaponlo. Kechengsi lake, alangli paklangpon labangke APHLC asong pen ne kache-o ke Rajen Timung ajoine pusi Stephen Phangcho abang alangli nanglitum media hoi pen neli birta long. Patumi neli labangso alamthe birta puthot neli lam peklar dunji pulo setame neli Diphu pen angtan dam nangkok amatsi neli tongsekot abang neli pidun thekthedetlo. Tame pini puthot ako nanglitum aphan nangchophalo. Lahelo, alangli nelitum along, MAC election ahut alangli vanglo neli along. Vang pen neliphan 500 ne 2000 ne jangthu chethai noi pu halaso ahut nangrapdun. Pen ahem konatlo ne, kodak asor ne labangke neli ta halaso ahut ke MAC election ahut monit dopik apotsi neli ta chinine. Setame aphi abangke MP election ahut aphrang abangke nelitum klemrap pelo alanglitum pen. Amatsi keklem kedam kadokave klemrap pet damrap petlo, amatsi kam isi hini ta choklem pon nangpo. Ahoklo labangke alangli nohok pen tame Ramrong pen setame alangli lakh 6 atangka vanglo. Pen nelitum klemrap petlo, lapen a business ta chingthur thedetlo, ale avedetlo, loss choklo. Loss chok pusetame alangli neliphan nangpulo, neke laso tangka ke bang pensi vang, neli ingjir pen pusi neliphan nangthanlo. To tangte pusi neli kechengsi alangliphan cheque tokdunlo, lakh 1 neli cheque pilo. Laso pen aphi, pipon chet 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 si neli lakh 4 ra, 4,80,000 bak nelitum pilonglo. Lapen kipilongle dolang. Setame alangli kopi a-intention lone, hadak kachethan nanglitum media athengno abangke keso ahut nanglangledet. Keso ahut neliphan nang-ardik phliphledet, Rajen Timung ke pu. Seta birta kelong pen amatsi nelitum alangli sodet pulo. Neliphan nangpachinilo. Amatsi nelitum, neli CC a-president hoi pen neli secretary aphan neli hukum pisi, Stephen Phangcho sodet apotsi itum sekai isi hini vet tame cherapdun nang pusi neli constituency a-secretary Anthony Timung aphan neli hukum pisi alangli group along upload lo. Lapen alangli sodet pusi nelitum asar J.I. Kathar ta neliphan nangpachinilo, 2000 ne alangli ta rapdunlo. Neli ta alangli sodet pusi neli ta mentune 500, mentune 1000 lapuson pidun longlo. Lapen Bikram Hanse ta neliphan birta nangpilo, alangli keso pu pen ajok alangli ta 8000 ne atangka pidun longlo pusi alangli nangchethan. Lapen hala group along kipi pen rat atum alangliphan kopi potong sekai isi hini, pidun un-edetlo ne labang neli buji je chininedetlo. Setame alangli, keklem kedam kachipiduk lapen neli ko-an ne, kekhoros kadokave pu alangli hadak nanglitum media athengno ningjelo. Si chorolo alangli keklem kedam chipiduk-o kalang ahok. Klemrap pet damrap lo. Setame alangli inutvet kalilo kachipiduk ke. Hala PS committee along, hala rong along PS committee a-president secretary atum anta kachipiduk soso kali. Halatum thenglo han chojor chok. Sodet ahut Un-edet ahut halatum jok aphan pati athai avelo. Athema APHLC party ke lake nelitum non amat ke council itum chari longlelang. Non alangli keso kechelang pen Dimapur alangli keso chelanglo, pen haladak hospital along ajahak fees jitu niki bill kele, halabangso bill kepe un-e pen ajok Tuliram Ronghang si alangliphan rapdunlo pulo. Lake jok leso setame APHLC amonit leso, Congress amonit leso, ASDC amonit leso, BJP amonit leso, CPIML amonit leso ta council kechari atum ke lake amethang atangka kalilo. Government atangka lo. Inut CM pulote lake Karbi Anglong a CM lo pusi lake ajat aparty aphan rap melo. Athe alangli jongjong tangka kali mati. Government atangka ke mati. Non lasi jasemet neliphan nangpulo, arpu nangpekpon nangji pulo, alangliphan nelitum chingvailo. MAC election ahut an alangli Lumbajong along voter ID avelang. Athe alangli Lumbajong asor kali. Lahelo. Lasi chorolo, neli ahin pen lapu-an si nanglitum aphan pachiniponlo. Pen nanglitum jongsi pini karju do pute arju tame. Pusi alangli vanlo he. Vanlo, mesenlo. La APHLC aparty kepangtangji aphan le alangli labangso lakh throk pevan-i kali. Kali kali, nelitum banghini pu business choklem nangpo pen pusi kevan. Setame non kipi apor ahut abangke labang neli penang an bang pensi kevanpo pen amen pensi penang an atangka ke neli kevoi longlo. Labangke alangliphan pidun thulonglo. Je pidamlo to he. Konat pensi kevan ma halaso aphan chipidam thulo. Mane nangli pu abangke mane jongjong alam pen pensi non abangke party along vandetlo bo alam abangke. Jongjong alam pensi party along vandetlo. Si prank ke jok ta do. Dei. Prank ke bang lasi inut thekse thekse abang pulo. Prank avepin abangke ingcham do. Karbi Anglong along inut thedung amonit kipu hedi. Prank avepin abangke ingcham. Prank kave atum ke ingcham anchotlo. Aprank si prank jam. Komane ke gari alun ke-en aprank. Komane ke dukan aprank. Komane ke bank loan kecho-en aprank. Komane ke non even mobile ada EMI en kalima. EMI pen non mobile along loan en en. Halahai aprank. Mane ke interest aprank. Mane ke jirpi jirpo along pen prank. Lason choram pen pine pine kharbar choklem-i aphan hini. Seta pini arni si social media along ba media thengno ekdom pu ke lason ke ave ke di. Jolo koson lasi alangli neliphan kopine komane ketoi abang do tahai. Neli kachini pu abangke. Athema alangli hala Dimapur si kechelang ahut hala bill pi un-e, Tuliram Ronghang si pidun pulo ke di. Ladak abang itum mungchidam nangpo ye. Lasi ako non kedun ita alangli BJP si pidun pu ke. Angho pen ke bar. Yo lasi lahai pen abangke itum akhei ke reng nangji pulote alangli non nangkedun komantulo. MAC election aphrang pulote non ningkan hini bak dolang bu. Di, ningkan hini pen jongsi alangli mane kachesong kangtonlo pulote lake itum ante di pusi itum kachesong un-e lang. Neli ke regional along dodun de ka ha bihek angko pen neli ke. Ha guitar ardeng theklo, tabla thik theklo pu pen le non an neli ke regional along lok lang. Ta sungkrung. Setame arnisi ke APHLC pen itum det cheraikom nangji, longri longpat itum peklar nangji pu pensi itum arjap thilo. Lahelo. Dak ke alangli Phangcho Sangho party pen kache-o ke nanglitum banghini jongjong kachelang un-e ba lason kedokok ajoine si alangli party pen kache-o lapulo ma? Nelitum jongjong kechelang sela thangta ave neli ke, alangliphan non most welcome. Alangli komane alam karju pen alangli BJP kedun kangtung pen neliphan pine pine nangkarbok do tahai mene he. Seta neli ke penap le Diphu ahithi along si toklok ta. Chingnek chingni pen ne sap ajun unji. Chingnek chingni pen ne pima kedo ason anta ne chipiji. Athema hala ta Karbi bila ke methang korte lo ke. Kachelang sela jithang kam ave. La political pen ajok ke hedi, politics pen ajok ke itum pini pu BJP a-party, pini pu APHLC a-party pu pen ajok itum kachelang selerji akam si ave. A-Karbi atum a-percentage si ko-an si dolo. Emethang angbong le chinghon he te jok nang hon bang avelo. Lahelo. Lasi lalo. Pen ako isi last kejutsi neli irilang. Karbi Anglong angkangpi arat atum aphan kachoro. APHLC along non ongdung pen aphi-ong nangbat ong apot, laso aning arong kethenei aning arong ke lake penap. Penap ke lake itum 7 Foundation Day lo APHLC. Lasi nanglitum a-media hoi atheng, through hoi pen neli Karbi Anglong angkangpi arat do-an, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Dima Hasao arat do-an aphan tame, inglong arat kedo-an atum, nangli BJP tahai, nangli Congress tahai, nangli ASDC tahai, nangli CPIML tahai, nangli ajat organization tahai, penap apor nanglitum nangchetongdunlo pulote nelitum nanglitum aphan aman kedo Karbi apoho pen nanglitum aphan welcome ji. Itum adet alongri itum cheraikom thip nang pu penap itum APHLC amahang kethek along nangchetongdunlo pulote nelitum ahin pen nanglitum aphan welcome do. Lahelo.